mòngkà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shìshv̀nlv́m dvngnøng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zí we rvtø̀ shvlaq vdòng taq ø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 16 cì kèní 22 cì vdòng taq kèní íe. Mòngkà zvng tashìlv́m wàí. Muqlàng mungdàn gònglv́m kadø wáshì rà we dvng tiqkvt nø vsvng tiq gǿ ang yv́ng svng dì ráì nø shvra pèá ngàí dvcì lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt shvla we kapv̀n wá rànge ma wae. Angí wepè svng nàí ngà svng shvla lòng dv̀ngpà wá èrøtnà ma. Shvla we nø Gvray tiq pè wa v̄le. Nà nø gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng góng mèyǿ nìnø Gvray dvkv́mkà rì svng cv́n dèdøngò a lòe. Wepèí Yesu svng dvkv́mkà kalòng cv́n rà ma wa røtnòe. Yesuí vsvng shvt mvdaq, dvchvp mvdaq, kǿ mvdaq, mvdøng mvmvn shvkse wáshì mvdaq nvpè nvmè svng pǿ ràe. Vrá nà vdè góng svng èshúngshì dø dvgá vsvng kaq shúngshì ràe a lòe. Vchv̀ngré pèí ang svng yvdv́ng pv̀n shvngbe nø ngàí cv̀nòe. Ngà pà shvni ràng ma wae. Yesuí ang svng nà kø̀m gøm mèyǿ nìnø nà nàdá rì ènv̄mò nø dvshà rì svng èzíò. Wekvt muqlàng taqlvpmø zaqshøp èv́l lá daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Kà yalòng vchv̀ngré pèí tá bǿà kvt nøt dvshà sórí loá mì. Kadø íe wa nìnø ang nø pø̀ gvzá vdá we tiq pè íe wae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq dvcì lvpat gø̀nshaq nø Gvrayí zi we gømpaq íe. Jòe. Inìgø vsvng taqkèní Gvray dvkv́mkà cv́n dvgømlv́m dvng taq dvzaqshì rà we svng gvchv̀ngré pèí sháòe. Gvray dvkv́mkà svng cv̀n nìnø gø̀nshaq cúnshì lún longe. Inìgø shaqdvp bv̀nlì taq rvzaqe wa lòng svng shá ràe. Gvray Gvsvngò mungdàn góng lúnlv́m nø dvshà vsvng vdá mvgv̀m vsvng wa nø vsvng mv̀rshv̀m rvwìnglv́m màvl. Kv́m we rvcv́ngcè rì gǿ vrv̀m dvpvt íe. Kàngpè Yesuí gvchv̀ngré pè svng nà taq tiqpv̀n ràe a lòe. Nà kø̀m gøm mvyǿ nìnø nà nàdá rì ènv̄mò nø dvshà rì svng èzíò. Wekvt muqlàng mungdàn taqlvpmø zaqshøp èv́l lá daqe. Dv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rà a lòe. Vdá mvgv̀m we nø shvlae. Wedø ínìgø mvgv̀m nìgø dvsházā nøt màvl long mv̀ng nø màshvla wa nø kàngpè Yesuí shvngøt we íe. Wervt nøngmaq gǿ vlv̀m lvpat taq lvjø̀m bru dø cúnshì lúnlv́m Gvrayí dèni ègoshàe wa lòng svng dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe kà svng oqà. Gvray shvngøt vdùng taq nøngmaq tiq nøt shvrashà màrá màrá mvshv̀m rvwìng lv́m màvl. Tiqchø̀m tiq mùng svng tuqlv́m rì vrv̀m vrá Gvray shvngøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvla we laqya shvla dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgøng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu angò vdòng taq tiq pè tiq mè wa íshà, nà ngà wa we mvshv̀m rá we laq màvl. Bvtnà rá mì we rvtø̀ taq tiq nøt tiq mò Gvray bv̀nlì pvt dvzaqshàì. Vsvng cv́ngshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Gvray shø̀ngdvt vdòng taq nøngmaq tiq nøt shvráshà, màrá màrá mvshv̀m rá we laq màvl. Tiqchø̀m tiq mòng svng tuqlv́m rì vrv̀m vrá Gvray shø̀ngnøt í vsvng í. Vsvng cv́ngshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wa we bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu angò vdòng taq tiq pè tiq mè wa íshà, nà ngà wa we mvshv̀m rá we laq màvl. Bvt vrá mì we rvtø̀ taq tiq nøt tiq mòng Gvray bv̀nlì taq dvzømshàì. Vsvng cv́ngshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Vsvng cv́ngshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Akvt nø shiqshv̀nlv́m dvng nvng cing we tiqtiq tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shiqshv̀nlv́m dvng tiqtiq tvlē tvyø̄ taqkèní shvngbe svng tōìe. Dèní rá tiqkvt svnún vjú vl dang svng dvtiq tvlēlv́m íe. Svnún taq gajumin dvtrì gvzà vbá rvt shagóng shiqshv̀nlv́m dvpvt gvzà vjú vl we íe. Svnún yv́ng kèní lúnshì we vjú jezúrì nø nv́mbat tiq taq shagóng gáng werì shvla dang, svnún yv́ng vbá we gajumin dvt nø shagóng gángrì svng gø shvyúm nø wurciq híciq gángrì svng gø vgámòe. Nv́mbat ní taq nvrø̀m shiqshv̀n shvla dang, svnún nø góngsha vdòng taq shvla we nònggùn v́l dvzv́r nø shagóng taq màshvla we gulvstorì svng vgámò we íe. Shvwi bongching gø zø̀mò nø nvrø̀m nvng shvwi dvjùrì gø gvzá shvla we íe. Nv́mbat shø̀m taq mòng vna svng vgámò dang, svnún nø mòng bø̀n we svng té mvbø̀nlv́m rvt gø zø̀mò nø mòng vna bø̀nlv́m rì svng gø vgámòe. Puqkè cìyø nvng rvshúrì taq vl we mòng rì svng gø dvshèrò we íe. Nvmbat bì taq nøtdvt nøtyòr we kèní gø vgám nø nøt kømgá vl dvzv̄re. Nvmbat pungwà taq vna zín ra we taqkèní gø vgám rae. Svnún nø shagóng taq bø̀n ra we vna bvløng rì svng vgámò we íe. Nvmbat chuq taq duidwin dvjá dvt rì svng vrv̄m gvp vl dvzv̄r we. Svnún taq vbá we gajumin nø duidwin dvjá dvt rì svng shvdún nà we dvt rì vbá rvt cíchu vna svng gø vgám we íe. Nvmbat shvngøt taq gomvcì nvng nyan shvla dv́ng. Svnún nø gomvcì nyan taq vl we brudín dvt rì svng dvhá ngò rvt gomvcì nyan taq shvngøt dvdvm mvzøngshì we nyanrì vháng long we íe. Nvmbat shvt taq shagóng taq shv̀mshi yaqke bø nìgø svnún svng lóng tiqchv̀ng taq katshì høq wur dá ngí lóng mvdv̀m yv́ng svnún haqmò nø svnún wv́rò vkat mé mvyǿ mvdv̀m taq dvmá vna svng mvyǿ dvgá ngò ke mékay mvbø̀n nø dvmá vna gø ban long we íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng rìé, nøngmaq cúnwv́ng rvgaq vl rì gvrayí zí yv̀ngshà rì svng nøngmaqí zì dø lv́nglv́m vpǿì wvng nø shvngbe svng nònggùn zi mvyø̀nge. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yà mònggv̀n kàí lv̀nching. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu. Dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yù nø wurgáng tvng mvdv̀m. Svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt Kàng Yesu. Góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò, tø̀lì vpìò. Wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt chìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvrdv̀ng nøngmaq mvrá rì. Shvnani mvdè bv̀ngì nø roqrìm dè bv̀ngì. Gv̀mshaq dvtøt jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí